Munini wa gavana wa kaunti ya Makueni Andelina ndeto mauni wanzisi muvango wa kutethesya Syana cia Sukulu. Muvango switha witethesya Syana kuma misila itetonya Sukulu ni cia sekondari na imanyusioni cia yulu. Ainena tathini tu mwandu Andelina mauni uthusi cia sima tethesya Syana sioni kana ivikiendoto sio vamwe na mwambe wa mutalatalosu. Kwa masitwa ni Dr. Naomi wa Makao, Minister wa Education and ICT Makueni County. Umundi twina program ya scholarship students. We do a program ya umamenta every one time in a year during the school holidays. Na tuambia program yesu umundi. Twina Syana jana 150 na mwanza ila si programu nesu katikati wa form 1 na form 4 na ni momombanie ba Makueni school. Theme ya mentorship ya mwaka ni winning in school and in life. Basically the life of a winner. Twina facilitators mena utoika munene munono ndo wa kubundisya Syana ithi na nitukuikia kana itina wa mithenya ino itatu tubangithitie ni program ino ni kumapindwa iliko sio na imanenga attitude ya kwitha measi. Naomi Makaula ni memba wa kamiti suisi kana wikwati wa muveo suni kutethesya Syana itetheke maunduni ma Sukulu na maisha ni mo. Mutalatalo sui kwate kutethesya Syana ndio na Syana kuma misile itetonya na sina maxima na 390. Kuvikia yu Syana ya na 150 na mwanzani utetheka kwesela muvango su. Nilivotea cheni cha mauvo ni Miriam Munyao.